аатым Сардаана папа, мин түөрт саастаахпын, мин Туллукчааны сахха ыдьаабыт. Мин папам Петр Артурович. Мин па кини хоту кини хоту үлэлиир. Мин папам удаҕамы сыаналаары лимоннуур. Мин папам мин мин папалыын кытта оонньооччу. Мин папабын таптыыбын, сырдыыбын, кууһабын. Павлов Иван Дмитриевич кини үөрэттэ уонна кини миигин папа элбэхтэ илпиттэ уонна папа наһаа элбэх атааканы билэ уонна өйдөөх кини миигин саахымакка быстыамака үөрэппиттэ уонна мин папа саахымакка саамай өйдөөх уонна уонна Павел оскуолаҕа саамай саамай өйдөөх ойууга этэ. Уонна кини биир загадкабын таайбыта. Чааска колонканы угагын. Школа тугунай? Ээ, дуо. Хантан яҕын бу? Ким булла десаттан ани? Папа. Папа. Папа тугу хатыыр дьиэ тугун? Дьиэҕэ удьуллана. Онно? Онно. Школа бэт үөрэнэр. Тугу тугу үөрэтэр икини? Тугу баҕара. Элбэх. Элбэх? Батюшки. Мин атым Григорий Евангелин, мин папам Альберт Родионович, мин ыттарым Роки Велика, Өтөллүк, аны кытта массыынанан десакка барабыт. Папаны кытта ытаһатабыт, атаһатабыт. Папаны таптыыбын. Здороваларым, мен атым Альбина. Мен папам балысык. Бигинчи сака буранын энилле. Буранынан миигин иллэрэни. Мен, мен папабын күүскэ-күүскэ таптыыбын. Папабын, папабар көмөлөбүн. Папа миэхэ көмөлө. Пока. Мин аатым Милана. Миэхэ биэс саастаахпын. Уонна папа Максим диэн папам үлэтигэр массыына аҕалан уонна мама бардаҕына иккиэн папа миигин көрөн уонна папаны күүскэ күүскэ таптыыбын уонна папаны папаны иккиэн оонньооччубут. Папабын иккиэн ити магазиҥҥа сылдьааччыбыт уонна аһылыктары ылааччыбыт. Уонна минньигэстэри ылааччыбыт. Мин аатым Иванов Николай алта саастаахпын, мин балтым Сайнаара икки саастаах. Мин папам аата Николай Александрович оҕолоро боксаҕа үөрэтэр күүстээх, элбэх медаллардаах, онно ити бултуурун сөбүлүүр, онно балык кус туох бултуур, онно биһи папабын туһахтыы барааччыбыт, онно ити мин папабын күүскэ күүскэ таптыыбын, улааттахпына папам курдук буолуоҕум. Привет, мин аатым Хаттыла Саина, алта састаахпын. Мин аҕам Афанасий Николаевич 35 састаах. Дьаһан дьиэтэ үлэлиир. Мин папа кутуу уонна.